Gua lagi ngari-ngari. Gua tahu. Eh, ini hari gua mau banyak ngomong, gua mau banyak cerita. Nah, terus Rumah gedong rumah cenggange, pagere kawat tiangnya besi. Maksud lo? Ini rombongan datang dari mana mau kemana? Lewat kampung sini. Oh begitu, Bang. Bang, sebelumnya ya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kalau banyak cerita, Bang, Bang akan seputar di pasar Jumat pulang lewat Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Pengen diterima dengan senang hati? Iya. Lah, pengen terima aja. Oh, jangan kelamaan. Lah, kalau makan buah kue ini jangan dikelan sama biji-bijinya. Oh, begitu. Kalau dia datang kemari, gue pengen tahu apa maksud dan tujuan. Kamu nanya. Lah, nanya. Lo nggak tahu maksud tujuannya? Lo mau beresin taman? Wah. Eh, Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, ada pasti ada matahari. Tentunya. Kalau bukan perawan yang ada di dalam, ini nggak bakalan antara rambutnya mau kemari. Lantaran siapa? Perawan yang di dalam. Hei, perawan di kampung sini ada banyak. Banyak. Lalu perawan yang mana? Yang lagi dijobrokin, oh, Lah, dandanin. Namanya siapa? Harus jelas, main perawan-perawan aja. Nenek-nenek perawan bisa. Si Shiva, Siapa ya? Si Shiva. Si Pak Aju. Iya, si Pak Ayu. Hancur, hancur. Eh, Umar, apa? Palang pintu bayarannya 200. Ah. Mic harganya 300. Nombok setan. Lebih banyak. PA mati kan tuh. Hidup lagi. Duit lu banyak. Amin. Pakai takut mengganti mic. Nama bapak ini apa, Bang? Nama bapak ini apa? Nah. Muhammad siapa? Nah, kan? Ayo dong. Ayo. Juragan, gimana juragan? Nama juragan nggak tahu. Ayo, siapa lu? Siapa ini? Muhammad siapa? Muhammad doang. Lu gak usah ribet kalau mau nikah. Ribet banget lu. Nama kakeknya? Ayo. Eh, Bang, gimana nih mau nikah nih? Ya. Pakai bil doang. Lah, harus jelas. Namanya orang Betawi. Lah, terus Biar ada tuh di tulisannya. Warisan. Warisan. Apa? Nama abang siapa? Bang Paul Roji, kagak salah abang beli lemari, tapi sayang abang rusak kuncinya. Kagak salah abang beli lemari, tapi sayang si udah punya. Siapa yang punya emang? Kau tahu yang beli siapa? Siapa? Emak sama babanya. Bisa. Gua bakal berarti. Lu brojol dari emaknya. Bang, ayah ajarin biar males. Cuk, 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 cuk. Kuburan ini, kuburan Islam. Kuburan Islam. Biar ayah yang ngajuin. Biar ayah yang ngajuin. Biar kate tuh posisi udah punya. Biar kate itu posisi udah punya. Biar gua yang jadiin. Biar gua yang ngajuin. Buset! Ngomong apa? Bang, jalan-jalan ke Kemayoran. Hati-hati jalan. Jatuh. Eh, daripada dia abang sudah masalah. Ini mati. Buset, dibatalin aja. Udah kali jatuh, mentok. Lah, Pulang segitu ramenya. hari gua keras. Eh, bang, ibarat kata baju udah paling basah, nasi, masak nasi menjadi bubur. Ya, Eh, biar kata ayam mati di kepala tanah. Ya, setapak ayam kagak bakalan mundur. Oh, lu gak bakal mundur. Mundur mentok, pegang. Tuh, lewat situ. Ah, Apa lu? Bang, kuda lumping dari Tangerang. Ya. Di mata cari menang. Apa? Pasang kuping terang-terang. Lawan jagoan sih. Jack, lu tunjukin deh. Lu tunjukin lu punya kemampuan. Jangan malu-maluin gua. Ayo. Pegang baju hitam. Warna hitam dipakai hari barat. Ah. Ini kita berantem buat dapat saweran. Ah, dapat. Buat dapat saweran. Sawelan. Ayo, ayo, Jeng, kasih tahu, Jeng. Buset. Nah. Ayo. Ayo. Nah, tuh, anak segini aja udah pinter main pukul. Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak, kalau anaknya mau belajar silat bisa nih langsung. Tuh, Jeng, lagi yang lama, Jeng, sawerannya baru 25. Jeng, terus, kalau belum 2 juta, terus. Diem. Main terus. Belum gope. Lagi, Cek, lagi, ya. Ada nih. Lagi, Oh, lagi, Cek. Bantu lagi, bantu. Duit lebaran masih banyak, urus-urusannya. Ayo, duit lebaran keluarin. Ayo. Nah. Ada mau ke depan. Nah. Nah. Kasih tunjuk, Cek. Kasih goyang. Ayo. Nah. Pakai pecinya. 2 hari 2 malam nih dia nih di musola. Udah, nggak bisa tidur kan. Ada mau. Pakai yuk. Weh, Orang kayak gitu tuh dikasih duit kan. Terus, terus, terus. Alhamdulillah, wa syukurillah, kalau bisa 100 lah. Jangan rendah yang nyawer. Banyak. Oh, jadi bisa harus bisa main pukul. Lah main pukul, lu kata dari tadi joget dangdut. Eh, bang bintang sawan awan ayah hitungin beribu satu. Iya. Berapa banyak abang punya jagoan gue, Bang Oji yang gitu satu persatu. Ya. Bang, ngapa? Yang bayar. Yang nikah. Bang repot. Lu dibayar. Lu repot mau aja yang dibayar. Ayo maju. Maju Bang. 200 tambahin. Mana jagoan gua lagi bengong? Kasih pantun. Kagak dulu, op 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 op. Op. Dulu, op op op. Udah nggak usah diapain, tenang, tenang. Taruh. Om mau nanya nih, ya. Ini baju udah disetrika belum? Udah. Disetrika, ini masih lecak. Pantun dulu, Kak. Pantun. Pantun. Bulan lonjong gua ke timur. Jangan bengong, jangan ngawur. Iya, kena nafsu. Tuh, tuh. Taruh dulu. Hei, awas tinggi. Wesh, wesh. Lah, lu ngapain? Lagi, lagi, lagi. Ini malah lu saweran. Pantun lagi, pantun lagi. Pantun lagi. Bagaimana? Pantun lagi. Tenang, Ngapa? di sini ada maskotnya. Warna kabut. Eh, enggak. Oh, ini dulu. Ah. Nih, Wah, bintang no. lawan tengok. Berani. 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 Saya udah disiapin. Tenang. Awas nih Jack. Lihat aja deh. Nih lu kenali bintang kejora. Bintang kejora Lesti. Gilar. Eh, ayo nih. Kalau bayar. Lawan. Bantai. Waduh, asik. Saik. Saik tampangnya emang masuk banget. Aiya. Ini, Saik ada mukanya. Sikat, sikat. Awas, tonjok. Ai. Aja, Geng. Hati-hati. Ai. Ai. Nah. Awas. Awas, Jeng. Ai. Besok dia mau sunat. Mana duit? Duit, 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 duit. Ambil, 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 ambil. Jagoan gua mulus, makanya begitu. Eh, warna kabut turun. Udah kayak kocak. Ibu-ibu, jangan diambil, amit-amit. Udah kayak kocak. Jangan diambil, amit-amit. Lu ngapa? Datang-datang dari belakang nyolong ke depan nampar gua. Urusan lu apa gua? Eh bang, hujan gerimis aja dari pagi. Entar dulu, banjir. Main pantun aja lu. Eh bang, hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Maksud lu? Banyak perawan yang nangis aja lantaran lihat air kayak gitu. Lu bintang film apaan? Ganteng-ganteng serigala. Malu gue punya temen begini sumpah dah. Pada masuk YouTube lagi. Jadi lu main pantun nyari. Pantun jadi, pegawai jadi. Oh begitu. Bang jalan-jalan ke Kampung Rawe naik Metro Mini disangka maling. Di sini lu ngaku bintang film tadi. Tadi malam gua lihat lu pakai rok mini sama legging. Malu. Tahu nih rambut beneran bohongan. Oh beneran. Bukan rambut bohongan. Ngapa lu? Ah, Lu berantem dah. Ribet lu. Kalau mau jagoan gua. Bang, gua nggak mau lama-lama, Bang Oji udah greget, dari tadi semangat. Ntar dulu. Nafsu banget lu. Bang, pok ame ame belalang kupu-kupu, tepuk tangan. Ya rame, nih dua monyet mau diadu. Dua monyet PA. Buru-buru banget lu. Sik. Kuat dah. Kuat. Apa sih lu? Gua lagi ngomong PA. Jok mau ditambahin lu, nampok gua. Bahaya ada ketangkap. Gua geli ngeliat lu. Nih. Sah. Kuat, kuat. Tolong aja lu. Puas lu. Hah? Aku cium lu. Pulang lu. Hah? Kuat dah. Jangan foto. Gondrong doang kagak nyopet lu. Lu ngapa? Lu ngapa? Hei, lu ngapa sih? Burung irian, burung cendrawasih. Maksud lu? Sekian, terima kasih. Udah kalah. Maksud pantun aja lu. Ada lagi? Hei, yang pertama, jangan lama-lama. Maaf. Yang kedua, gua Iya. belum makan. Ngapa? Yang ketiga, gua belum dapat saweran. Oh gitu. Jadi nyampe apa dapat caweran nih? Lu orangnya. Hei, Lu yang berani nantang gua. gua yang berani. Lu nggak takut sama Hei, gua. Bang ipar lu. Anjing, anjing. Anas, orang. Merah setan. Gua ditampar biasa dilemparin duit cepean. Mana belum ada. Gua bukan topeng monyet. Lah, sama lu apaan? Lu gorila coklat, gorila coklat. Hei, gua pengen tanya sama lu. Lu pantun apa lain? Pantun jadi, pantun jadi. Oh jadi lu mau pantun? Hah? Kan lu main sehari 2 job PA. Lu gamparin gua merah sini. Nanti kata job kedua, lu kok pipinya merah sebelah, Pak? Setan lu. Bagus. Bagus gimana? Hei, kanan tembok, kiri tembok. Tembok satu gua udah jebol. Laga-laga lu udah goblok, udah kayak latangan ompol. Bang, jalan-jalan ke Sawangan, pulang-pulang dikerokin. Kalau ngomong jangan sembarangan, ntar muka lu gue berakin. Buset. Bang, udah jangan lama, Bang. Karena penghulu udah datang. Silaturahmi jangan silaturahmi jangan sekedar lebaran. Kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Ini hari kita kalah menang nggak jadi ukuran. Ini kita jalin tali persaudaraan. Damai, damai. Kan enak ya Bu ya. Nggak gampar-gamparan lagi. Udah ngos-ngosan. Yes. Hei, jangan kan lu, emak lu, bapak lu, gue bohongin. Sama satu nasi. Ya. Dibayar. Deh, deh, orang gila deh. Pesen Baim, mainnya pelan-pelan. Oke. Jatuhnya geledak. Oke. BPJS kan diperpanjang. Siap. Gua pukul nih. Iya dong. Ya. Ya. Yang bener dong. Kekuatan penuh. Oke, siap. Ya. Ya. Kotor. Kotor kaki lu, coba lihat. Coba kaki lu. Tuh kotor. Parah. Ini orang. Ya. Ini lu sakit sampai A. Wah, Mana kolaknya? Ah, kan ini. Kalau yang jatuh, ini kagak masuk. PA nyungsep. Dia pinjol. Ada lagi. Tahu aja lu. Babe rusak, potong Hah? kan. Ada lagi. Nah, ah udah. Bang, kalau tahu mau main lagi tambahin 200. Udah jatuh, jatuh lagi, udah jatuh. Apa lagi? Makan buah cermek, Ah, gocap. Makan buah cermek jangan diasinin. Ya. Makan nasi di kandang kuda. Syarat pertama udah dipenuhin. Ya. Tapi masih ada syarat kedua. Oh, ini udah syarat kedua. Coba lu bikin apa syaratnya? Gua pengen tahu. Dan ngomong itu. Jangan saya tadi malam. Pulangnya lewat pondok ranji. Gua pengen lu jamu-jamu berantem. Gua pengen denger lu bisa ngaji. Oh, jadi ngomong itu bisa lagi. Ya. Gue ngap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gimana, Bang? Jongkrok silat udah, ngaji udah dibawain. Apaan lagi? Masih ada syarat lagi? Bang, udah dah, Bang, masalah berantem abang jagil, jago, masalah ngaji, apalagi Bang. Pesan juragan saya cuman begini, Bang, Bang buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, calon menantu yang begini yang diarep-arepin. Ahlan wa sahlan, abang beserta rombongan.